Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ken asó añárar Rohingya zati bái ókkol? Rohingyar muhálef, Rohingyar muhálefot maze ítara dunúwa ek. Mog adde Borma Rohingyar muhálefot maze ek. Yahá tok ke Bormar maze zeto kisimor de asé koum asé, íba mone hoilé Kiristan ók, mone hoilé Hindu ók, Borgua ók, Rohingya sára, Musolman sára, bekkún Musolman Rohingyare hótom gorí félaibar íbar maze de asé ítara ek. Ítara ek. Ítara de asé ek ettehad. Ta'muruna bil munkar wa tanhauna anil ma'ruf. Ta'muruna bil munkar mane ki burai, yáni Rohingyare zulum goríbar maze ítara ek. Kuran Corifor maze asé no? Al munafiquna wal munafiqat ba'duhum li ba'din ta'muruna bil munkar wa tanhauna anil ma'ruf. Tara mana goríbo, Rohingyar modot goríbo, noto mana goríbar lagin. Háir, añí Kuran Corifor ekka de asé boyan goríbar lagsi de no. Añár báiye de asé ziba clip ekkán hoiyé. Rohingyar koumore aijja hótom goredde hín hoñtóloti 1920. Yá loti tara plan banaiya hín. Baade yó de asé 1942 or maze tara practice goijjé. Mane tojroba goijjé ítara. Ítara amoli jama fenaiye Rohingyare keéngorí kotol gora fore hoóde yían ekkán. Ítara moidanor maze añárar Fattirkilla, Mamra, Mribung, Cokto, tokriban 200tán fara de asé. Ín ekkán ekkán farar maze de asé 8, 10 házar táke de héndilla ekkán fara hín. Aikká fottór cúru goríyore de asé, óre Pelewa foijjonto hín bekkún háçire de asé. Hokkán fara baki asé de yá, hín baki asé de ikká yá. Añárar ikká fañs cót cót cóoror maze 1 lak, 1.5 lak uddá no óibo, 2 lak no óibo ere. Hoçé, Kiyokto, Fattirkilla, Mamra, Mribung, óine Foktu, baade asé Pelewa, ín fañs cót cót toonor maze 1 lak, 1.5 lak baki asé de. Toi ítalla ítara yián saádde ki, ín ar kissú gorí no faribó. Ziín añárar kula dhenghárir maze asé Musolman Rohingya, híine honódin añáre marer kella buli hoité asé gorí no faribó, zendilla niki kurar hásattú kurare niyolai zoraile, yáto gorur zagottú goru uggwá zogarai felaile, sóolor zagottú sóol uggwá dóri zorai felaile zen hoi no fare, añárar kula dhenghárir maze héndilla zulum goille añárar Rohingyattu kissú goríballa nái. Héndilla húbohú añárar héçe Aikkafor maze yó Mongdu, Busidong, Rasidong yá ílla gorí felaiyé ítara ín. Ín planor maze ítara bekkúne ek. Aijjó buzó, aijjó thaim asé, añárar Rohingyattu aijjó buz asé, Allaye de asé bicí rahámot goijjé buli hoó, añára zedún de asé e kule farai aiccí. Kintu 100or maze uggwá uggwá manúic uddá zudi añára zudi tíyai en hoilé, añárattu tokriban de asé 20, 25 házar de asé manúic de asé añárattu de asé toiyar gorí fari añára. Te lekin añára zudi na ettefak goijjé óile, óine ezzon emmikká óile, ezzon emmikká emmikká ze maramari didde óile, baade de asé ezzon emmikká mani de asé, ezzonor ikká ezzoniri. Añára tuáñr ikká aññí, añár ikká tui, añárar bonduk de asé, añár ibá bondukor noli tuáñr ikká, tuáñr ibá bondukor noli añár ikká. Toi aññí ar kiyólla nilí de ki, aññí tuáñre hótom gorí fela nilí de, yá mamala héndilla ódde no né, yá borabor de asé héndilla ódde yá. Toi étalla dekíba aijjattú 4-5 bosór age yó héndilla bana Rengunottú héndilla de feçai Amerikat zai, doóñr doóñr gal façi, gal marer, mane ki añárare enkelab gorédde hítarar zoriya de asé añárar Rohingyar uore musibot aiyé de en hoódde. Toi eká 1400 lóti cúru gorí, 1404ttú lóti cúru gorí zodi Arkan yíanoré zulum gorédde, mane ki 600 bosór agottú lóti gorédde ín. Toi ín hotá ín de asé aijja no, foittó bosór, 600 bosór foijjonto añárar Rohingyar dalal ókkolore héndilla hotá hoóai hoóai, tarár dóro Rengunor maze boro boro bizines asé, yáni tuáñr bizines ibáre de asé aññí geranti dilam. Arkanor maze tuáñr gór zomin, tuáñr hándan ibá de asé, ibár uore honókkán hámla no aibó. Tuáñr Mongdur maze bizines asé de ibá honókkán no aibó. Tuáñr Hali Isar gudá de asé ibá zomanot dilam. Busidongor maze tuáñrar hándanor kissú no goijjúm, éilla kissú no goijjúm. Ín héndilla 600 bosóror, ei 600 bosóror fúañti fúañti añárar dalal ókkol, Allah taala itaráre hédayet kiyólla no gorér hoi no fari. Kiyólla? Jahannamor maze de fura foribó. وقودها الناس والحجارة. Kiyólla? Ére oinor uzal zibá asé, ibá insán bana dargúa no. Añára bát randi de ére dargúa to. To Allah Kuran Córif maze formadde no né, وقودها الناس. Insánor de asé uzal, uzal. والحجارة, uda fana fattór no. Oin furate de hoila fattór no, cók mituwe hodi bano. Insánoré yó golai de asé oinor uzal banaibó añáráre. To ére manúic lager to. Te Allah taala bekkúnore de asé hédayet gorouk, Allah taala jahannamottú de asé bekkúnore basók, aññí yián de asé dua gorí. Lekin nize amol zodi no gorí de óile, jahannamor amol gorí de óile, to Allaye keéngori añáráre jonnotot dibo? To étalla ehón añár bái uggúa hoiyé fán, añáráre mariyére hótom gorí gizgizi no more de, yá udinna dóro Busidongor maze hodún mari felaiyé. Yar baade Mongduttú zade Nasa Kanga hodin tu dóri zin códdo cólla giyé, nore keén horol loi zogarai diyé, hodin illa zogarai diyé. Toi itará to gizgiz no more, yá aikká félai mari félaibo. Itarar moksod óilde ki, samne aró 10 bosóror bútore yó añára tíyai no fari fán. Ítara Arkan híyan ódode Mogor namor uore di féladde. Yáni ehón dóro ICC asé, ICJ asé, Bainul Akwam asé, za 20-30 bosóror bútore maijjé de inor nicán tuaibálla zetór mazé zaibo, ítara zai no faribó. Foila mota hoi de ki, añára decór mazé larái ór, Mog loi añára loi larái soler. Yar moto Moge hoibo de ki, añára aijjó dec toiyar no gorí, añára keéngorí zaiyum? Ita tuñí keéngorí hotá hoiba, uggúa furikká loire keéngorí, añí tor górot zaiyum buli tuñí mori gele goi ekkán añkal. Óde óde héçe Bormat zedukkún dase larái enkelab gorér military loire buli hoódde nam uggúa dedde íba. Ín bekkún ódode añára Ruáingar hélaf mazé ítara ódode. Ítara uggúa no. Ítara hoódde ki, añárar Arkanor mazé military bana uggúa ói faribó de. Te oinno oinno state or mazé 10cúa tarár nam di tará banai farer. Zeto kisímor koum asé, eto kisímor nam di dase tará larái gorér. Lekin mili fúañti tará ham gorér uwá de. Añára dhíla honó maramari no gorér. Añára uggúa zat ói baade foijjonto añára ekzon loi ekzon mili no farir. En hoilé Mogor honó kusur nái bazi ókkol, Bormar honó kusur nái, hín bekkún añára Ruáinga ókkolor dase kusur. Toi ín añárar lidar ókkolor kusur, añára no buzí de yían añárar kusur. Añárare Allaye bekkún diyé mouka. Toi ei ottór mazé dase añárare dase, añárare hodún dase, añí nam no dórir, añárare dase ze decór mazé así, yáto oinno oinno bout añárare, añárar dóilla dórmo mane de Allare mane ókkole dase añárare modot goríballa sar. Lekin añára dase ham no gorír. Añára modot íba loire, añáre dedde foicá íba loi, añí tuáre marir, tuñí añáre maror. Ar Mogottu mara no forer, hoiban, taráttu mara añárare no forer. Yá Aikkafor mazé loi zar hoódde hín no. Aikkafor mazé mane ki házaror uore dase Ruáingar fuain dase training diya asé. Ítara honó maramari dibálla toiyar nái, añí hotá hoiyé de beci deri nor. 3 din, 26 tarikké añí hotá hoiyí. 26 tarikké añí hotá hoiyí Aikkafor mazé, hoóde hín añárare tóuñsúa, pota sói goré de hoi fare to pota kuli kuli. Añárare hín kuli loiggé de. Hoor fiñdáiye de, hoor hínor mazé nicán tazek uddá no mare de tazek. Bormar decór uggúa military tazek asé no nái, uggúa tazek uggúa ekká fura kada, ekká undi fura uddá no de de héndilla. Dak uddá no de de Bormar decór furikká, mane ki military hoóde yíanor ni. Ín ki bana bondukká keéngorí mare kuli cíkai baade, ílla kuli loiggé de ítarare kulit kulit. Allah rahámot gorók ítarare, Allah héfazot gorók, bekkúne dua goijjó ítarare Allah. Óit fare hon, hoikká to hoikká na de hoóde yían añára hoi no fari, baharhal faribi. Allah ziyán saá yían gorít fare. Lekin zahérir uore ziyán dekír, ítara manúic de fathár hoóde ín loi, ki gorí faribá tuñí? Háñtoro uán cóorot mazé ín bekkún lafalaiye ín diya, aijja uggúa ALD, Arakan League for Democracy r zibá chairperson asé, ukkata asé, íbaye hoódde ki, añára hotábattá hoi, ítara uggúa democracy no, government loi ham goré de manúic no, ei government or ham goré de Mog íbaye ki hoódde hoi fare né? Ítara honó furikká loi honó baza za nái, AA loi honó baza za nái, ALP loi honó baza nái, ítara government or mazé ham goijjé de, Aung San Suu Kyi r fúañti ham goijjé de ítara. Zoban government ore military loi mili ham goijjé de, ítara ki hoódde hoi fare né? Añára bekkún lafalaiye yían tarikor mazé añárar Arkan yían, Aikkafó añárar, baade dase e Meong yían añárar, baade dase e Cokpuru yían añárar. Eçé Sina adde India ín añára no lafalaiyum, añára zeéngorí fare ín añára lafalaiyum. Hoóde ingaji mane zeno né, groho asmanor uore dase duniyar dóilla aró bout duniya ókkol asé. Ongajuttu asmanottú aáre zodi honókka mana goré de hoilé zaga ín kobza no goris hoilé añí kobza goijjum buli hoi boucók Tumiya Naing. Arkanor dase zibá dase íte leader asé, chief in commander boner riya Tumiya Naing hoóde, Tumiya Naing aiyé hotá yían hoiyé. Añárare honókka ye mane ki asmanottú zodi honókka aiyére, zodi añárar, tará to Húdare Allaré no mane. Hotá yían Allar hotá hoóde re. Añárare Allaye hoilé uddá añára no mani, iman hoóde hotá yían. Mane ki asmanor uottú ongajuttu ailé uddá añárar bafor dine zaga ín añára loiyum. Yar baade aijja ALD r dase zibá Gongsong asé, íbaye dase boyan dedde, ere ki hoódde hoi fare né? Hoóde ehón e dase ehón bekkún Arkan kobza gorí fúnor baade ar ki goríbo hoóde samne keéngori fán lager. Hoóde añára hoóde Irrawaddy dang kobza goijjum. Irrawaddy hoóde íba Arkanor dase dointu Rengunor lamat maze u faní ban uththil de hoi fare né 2007 or maze né? E Nargis faní ban uththil de, 12 aitta bas loi ek bait uththé hoóde manúic bekkún 5 lak manúic mori giyói de, e zaga yían Irrawaddy thang yían. Yíanor maze Motin Zung hoóde be Tura foijjonto, u óde Rengunor Tura foijjonto yían kobza goríba hoóde ítara. Moge kiyólla, añára 1823 or maze Anglo First Burma War or maze dase añára kobza goijjílam añárar Arkane. Añára to aró uore Dawei foijjonto, Malaysiar border foijjonto, doriyar hál háñsa ibá bekkún añárar hoóde añárar Arkanor. Lekin ferbi hoóde añárattú hoóde foila cúrut hoóde añára ibá kobza goríba hoóde. Doriyar háñsa loi zaga zibá asé, uore Rengun foijjonto ibá añára kobza gorí felaiyum endilla direct aijja boyan gorédde ítara. Tóile báfis to taráttu hoddúr ki asé. Toi iín gorí faredde kiyólla, yían hotá ekkán fúinno bái ókkol. Gorí faredde kiyólla hoilé, Bormar decór bútore ehón zibá mechanism, mechanism zibá cókti riya, dec ekkán salaibálla buli zedún manúic lage, uggúa gór ekkán factory uggúa salaibálla manager lager, zedún lager, dorwan lager, oine karigor lager, machine lager, íbare hoóde mechanism ekkán factory salaibálla. Yáto dec ekkán salaibálla buli zedún sóro saman lage, héçe bútore hín bekkún óilde ki Mog, boro boro leader. Zin bottom ziba sabi ziba asé, tala asé, zen Min Aung Hlaing asé, Min Aung Hlaingor lama asé, in King U tara asé, in Thein Sein tara, in bekkún Mog ókkol. Ítara 50 bosór agottú lóti Bangladec bonanor baade lóti, ítara yián goijjé de ki Bormar dec yiánoré añára kobza goijjum yián. Añára hókumot salaiyum añára. Yá ódode salar. Tara ziba de asé mahamik buli hoór, tara brotherhood, mane tinnú ettefak óiye, hín bekkún Buddhist ókkol, tuáñra MNDAA, ítara Sina óile yó, ítara de asé ki, ítara de asé Buddhist. Óine TNLA, ítara ódode Kokeng hoóde hín eriya. Wa, zin Sina, asóli Sina, Wa Tatmadaw, ítara bekkún Buddhist ókkol. BPLA Borma, ítara bekkún ettefak óiyere agagura lorai gore de ítara ya. Tuáñra añárattú buzá foribó hín. Tóile Bormar militaryr bútore zin boro boro asé, bekkún Mog, tóile lorai gore de héçe, lorai gorí no fare fán ítara, Mogor loi ziti no fare fán ítara, rocót no foóñsar ítara. Ítara rocót no foóñsar, mari féladde. Éçe Bormar bútore zin, Bormar militaryr bútore zin, Bormar koum no, hítarare de asé mari féladde. Toi zin Bormar military asól ziba accíl híbar maze ek lombor bicí accíl de ki Bormar koum, dui lombor accíl de asé Mog, tin lombor maze asé Chin. Zin Pelawar uottú eçe Mizoramor dhákottú asé de Monipuror hínti Chin, í Chin koum accíl. Ehón Chin hín bekkún niyoli giyói militaryttú, Bormar bútore militaryr maze Mog accíl de, Mog híntu cótkara de asé 90 zon bekkún niyoli giyói goi. Ú oçe lorai óiye de híntu bekkún surrender gorí buli hoóde bekkún Mog ókkol surrender gorí gorí e emme de aizar goi. Chin ókkol surrender gorí tara Chinor thep ói zagói, añí Chin en hoilé eri di félar, ítara oçe zar goi. Toi ítara zaigói baade yá ki gorédde? Bormar decór hókumotoré aram moto ítarar áte kobza gorá fadde, hár áte? Mogor áte kobza gorá fadde. Mogor áte kobza gorá fai, hókumot híyan ódode Moge salaibó, Arkan híyan Mogor namor maze di, ódode Moge salaibó de yá. Uwat agottú aró yá bicí aró doro ói zaibo ítara. Mog ókkol agottú aró doro ói zaibo goi. Etodin de asé Mogor de asé nam no de, yá de asé ítara Mogor nam der ítara. Yá tuáñra group ókkolor maze, YouTube maze goli saiyó. Ki hoóde hoibar na, Thu Myo Naing, tui gura Rangoon loi féla, Thu Myo Naing, tui Mandalay loi féla, Thu Myo Naing, tui in, ítara bekkún uggúa. Bormaye Mogore hoóde, tui añí loi féla, añárar Irrawaddy loi féla, Mogwe Daeng kobza gorí féla, mane Sagaing Daengore kobza gorí féla, etodin ka saite kon Naypyidaw kobza gorí féla. Tóile ki goríbo ítara fañswá, ite de ar hotodin bade, bicíttu bicí noile mac 3 mac asé, noile 6 mac asé, bút goríbo hodin, bút gorí fare né hoi no fari. Bút gorí faille ki goríbo yián hoi no fari, lekin añár ekkán ziyán andaz asé, bicíttu bicí 6 mac. Asador dhoilla de asé, ite Bashar al Asador dhoilla, Siriyar de asé giya dhoil, ite daiboi, Raciyar maze. Toi baharhal de asé, talla húciyar bazi ókkol, Allar waste tuáñra honíkkar loge miliyére ham no goríba tuáñra. Tuáñra honíkkar loge, yáni ki Rohingya baade añára oinno zole gorí dile, há, zendilla de asé, ítara de asé MNDAA asé, tarar hín loi tara, itarar hín loi itara. Endilla gorí faribó de itara, negotiate gorí faribó, tuáñra muaheda gorí fariba. Añára muaheda gorí ham gorí faijjum de, lekin tarar gar bútore zodi añára goli ham gorí de endilla óile, bekkún hótom gorí felaibó. Bekkún hótom gorí felaibó. Talla bicí húciyar bái ókkol, añí hoi no fari. 3 dinor bútore marer né naki aikká fore, ei bosór ibá furaite lofaibo fán lage de, kiyólla añí hoilé, 240 bosór furaibó de ho tarík, Disemboror 31 taríkor maze 240 bosór furaibó, Bormar razaye de asé Arkanore kobza gorí félai de. Hon Arkan? Ze Arkanor maze Musolman loi Borgua loi miliyére goijjé de héçe, ehóno Borma Mog ókkol no accíl, iín no iín. Ítara no, ítarare hín hétte lóti só, tuñí só. 240 bosór agottú lóti plan ibá goré de ítara. Tóile aijja zodi añárar Rohingyar hodún de asé, fas fus hodé na, what is this, laibori kesa moris hodé, dur English hotá zane de iín loi, ítara ki hodé hoi fare né? Hodé hátiyar dóijje de ítara zoriya, añí nam no dóri, honó gurufor zoriya buli no hoór. Hátiyar dóre de ítara tó nam dóriyére hoór. Hátiyar dóijje de Rohingyar koume hátiyar dóre de tálla añára Rohingyare zulum gorér de hodé. Hátiyar dóre de iíne zedún zulum gorér hodé Rohingyare, Moge yó bóle zulum no goré, Bormaye bóle zulum no goré, oinno honó koume yó, Engraziye honó zulum no goré añára Rohingyare, zedún Rohingyare zulum Rohingyaye goijjé. Hone hoódde, e Bormar dalal ókkol zitara de asé, ar iín mane ki dóro hodúne de asé, tura mura English hotá zane de eriya, what is this zane de iín loi, mane ki añárar koumore de asé hótom gorí feladde iín. Toi Allah taala iínor uore de asé laánot no der, añí yián tó hoi no fari kiyólla endilla, naki añárar de asé ki bodnosib, Allattú dua mago, touba goró, bicí hálot bicí hóraf. Aijja ho tarík? Aijja 28 tarík, no, Disemboror 28 tarík, 2024. 29, 30, 31, 3 din. E 3 din baade morkán héyalot maze re, morkán andazot, yián mui de hoi no farim, baharhal, morkán ziyán demakor maze aiyér, mui age tuáñra bout guruf ókkol tuáñrare hoiyóm, Arkan yián, ítara de asé Buddhist country banaibó ítara. Toi añárattú ítara, ítarar mon, ítarar monca óilde ki, Mog baade oinno koum ziín táibo, ítarar matá hátar maze, yáni ki gulam boni táibo ítara. Matá tuli no fariba tuáñra. Yián Allah taala de asé añárar Rohingyar koumore de asé salahiyot douk, Allah taala añárar Rohingyar koumore iman bokcíc gorouk, Allah añárar Rohingyar koumore de asé hedayot douk, ettefak óiballa, ettehad óiballa de asé toufik douk, añárar koumore uggúa Muhammad bin Kasim, Añárar bútore Muhammad bin Kasim uggúa Allaye dase tuli douk, bekkúnore sordari gorí dase Arkanor mazé dase azadir sáte zindigi gorí faribá toufik douk. Añí dua gorír. Amin, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.